Shalom, Shalom. horas madihita, nama dohoti pertanyaan di bagasan Budarion, ima songot pamuhai di pertanyaan di tahun 2022. Narong di bagas joro, nak songoni namangi huton di bagas tabe, tapahibul marohata, asa pangaramotion ni Tuhan, martang yang bimahita di bagasan rohata. Amin. Mari demahita sian nomor buku edde nomor 574 esada dohot 2. Mar hite-hite guarni rebata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Maddok maliate mahamu diamai, na mga rorohita sian kongkoman ni hahulomon, jalan apa saton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya, martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong na manodangi ganup jolman nari portibion, sodak ko mabuhim tuhami, jala perbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani, say rajai mahami, asa unang mandibil hami siad dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehova, patok tong marohanami marhapor siaw tuho, mar hite-hite tod di parbadia. Amin. Songon turpuk epistel di partangengata di bagasan Budarion, ima nadienet si Markus bidusada mamukka mai sian aya saplonom sahro di 20 hujahama di tonga-tongata songonomma hatani debata dungi di namardalani ibana di topi ni tao Galilea di ida si Simon doho si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ay pajala do nasida. Jadi di dok Jesus matu nasida ihuton hamum au bahenok kuro hamu si jala jolma pitor di tadi kon nasida ma jalai laos mangihuton ibana. Jadi dumau otik didalani siani
di idama si Jakobus anak ni si Sebedeus dohos si Johannes donganna sa amai di bagasan paraudo nang nasida pature-turehon jala nasida dungi madigor di jauh manasida gabe ditadikon nasida ma amanasida si Sebedeus na diparawi rabdohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana songonima turupuk epistel di bagasa bornginon mertua doakan atu mangihon hata ni depata jala naupiopsa amin. Mari dehita sian buku ede nomor 30 ayat 1 dan 2. Asini roha madihamudohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita damang dainang nanihalongan ni Tuhata ujahan jamita dihita di pertangyangan pamuhai di Bornginon iman na tersurat di buku panurirang Jesaya biduonom ayat sia rodi ayat 10 songonom ma didok disi. Jadi didok ibana ma lau maho jaladok ma tu bangsoon saya manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang manada hamu patakang marohani bangsoon jala manigori pinggol nasida jala pitungi mata nasida asa unang mernida mata nasida manang marbinege pinggol nasida manang mangatusi rohana sida jala unang muba manang malum hilalauna. Jadi nikuma sedia lelengon ali Tuhan jadi ninnama pai matarulang akahuta soada marisi jala akabagas somarisi zolma
jala tarulang tanoi gabe halongonan ai padaon ni jahuba ma akajolmai gabe langa situtu parsitongaan ni tanoi alai tading dope di bagasan sa persapulu nang akai siap ponon nado songon hautusam jala songon hariara na mertuko di hatatabana boni nabadia do tukko nai olak nido saha ni turpukta damang dainang nani haholongan di bagasan tuata Yesus Kristus dang adong sian hita naulo mangula hal yang sia-sia taula alain ngataboto hasilna dang dinggan maneng mangulahau mahita alain ngataboto ikol lapungodo totuna dang ulot tabi maneng taboto adong perdalanan sidalanata alai taboto disi putus dodalan alai tong tadalani memang hal yang sia-sia dohonon dia jol mau jadi marhiti itu turupukta tu si saya di pasahat debata takas do nagking di dokon lao maho jaladok matu bangsoon say mananginangi mahamu alai urang atu sihamu bah labatan na say marjamitai maau alai ngahu boto dang atusan ni jemaat hal yang sia-sia say ni ula-ulaon alai dang adong lapatan na totuna hal yang sia-sia jaladang adong hita naulo mangulahon si songoni dia siang ano tetapi kiri do holan mulak mudal pe nungai pikiri jolma mangulahun-ulahuni anggo holan mulak mudal luiba mertiga-tigaon marhua maulahonon idot tong hape di bagasat turpuk taon hal na kontradiksi di tonga-tonga ni perngoluan ni si Jesaya ikolau memberitahon berita nauli alaihi boto ibana do dang manangi-nangi be manang dang mangatusi be bangsoi namang iyo museri dokon di bagasa turpuktain sai idama alai unang manada hamu di ida hatani tuhani alai nang manada di BG alai game mapit pinggol nasida pe dang dapok rohana sida nak pe di BG maneng di dana sida alai mapitung do anggo todin nasida jadi ciri-ciri nih bangsa Israel mau di BG do hatani tuhani alai dang nanggolo di bagasa rohana di BG do hatani tuhani di ida do dirimangi do alai dang adong maparkorhod di bagasan rohana songonima ngolu ni bangsoi jadi anggo si Jesaya diberitahu di mana be seakan-akan perberitahun nai sia-sia do naking lo jay mana memberitahon lo jay mana mangalakahon lo jay mana mangaripasi alai anggo hasilna nungay boto ibana dang manangi-nangi be dang adong belawatan na tu bangsoy alanido gay pergumulan do di ibano pergumulan di bagasan pikiran na alanido sedia lilingom may Tuhan masa inda ibana molopola na yung niulaw-ulaw dang adong gunana kalu jado mangulahoni sia-sia do lo jado pamikirion na
Sedia lelengom matuhani na. Didokon dianusi Tuhani may bana. Jolo tarulang masude. Jolo mate na masude. Jolo ripas na mau sude. Bagas na ulion. Dangadong be jolma ano dison. Jolo songonima. Tano na badiyon. Tano na din ganon. Tano las ni rohon. Baikon gabe tarulang doon. Ikot jolo songonima. Ninna de bata. Buasa ikot jolo songoni. Ala memang nunga. Dangadong besya bangsa Israeli na marhamubao. Dangadong besya bangsa Israeli na ulo manangihon dalam muba. Dito nga to nga ni na barbarita na uli. Jala di boto de batadoy. Di boto de batadoy. Jadi ama tujuan na ikaw mabaritahon barita na uli si Jesaya. Disi. Tujuan na holasadan. Ima baga-baga ni debata. Ikon mate masaluhun na. Somon hautusam ninda. Hautusamon dungitaba gawe martunas mamuse ikon tukku-tukkunay. Jadi nagsapala sabonanay manang san bonani hawi hautusami ibana martunas alay siyan ura na partoru ibana martunas tukku-tukkunay na martunas. Imana king boni nabadia do tukkunay dinna. Jadi hal yang tidak berguna dipikirkan orang dari sana akan hadir ima napinarsita ni debata. Tujuan di debata tu bangsa Israel sian nasida ikut tubuh ima sahanak ima natatadang tuata Yesus Kristus sian pinopar ni si Daud tubuh masani nabadia alay anggosian bangsa Israeli anggosian hala Israeli dangadong behamu baun ikon sia tuku-tukunay nama tubuh nabadia. Jadi proses yang panjang. Jadi dung dibuang nasida tu Babel, ala ni perdosaun nasida, leleng do nasida terbuang di si, mulak mamuse tu Jerusalem, dung mulak muse tu Jerusalem, leleng do pemuse asa adong baga-baga haroroni Mesias, ima Tuhan Yesus Kristus. Jadi neng dohonon nama sian bagasan turpuk tahun tu hita molo disuruh debata PHP hita marbarita barita nauli dangalani gogotta manang dangalani bisukta gawi marperbuwe tuaka nau begesa tung debatado nama bahini marperbuwe turohani jolmai tu pikiran ni jolmai. Jadi sasahalak na marbarita nauli manang sahalak perdita gabi bangga ibana di akka pabaritaon na gabi dihagijak kon ibana akka jamitana tutudang adong labatan ni diadupan ni debata alaniaha debata sadiri do hape mangalopok kon hatai tu bagasan rohani akan begesa dungipe di parbueho. Tidak ngadong kebanggaan ni sasahalak. Lahu mabaritahon barita naulii gabi dihagijakon. Alailas marohana di baritahon barita nauli
tubuh perbue disirami muse dungi sirami lembar perbue las marohana mauliate matuhan martinangi dobe akkana badiaon mangulahon hatam na badiai imana perjulu neng dohonon na jadi molo tap pudai pihapi akkana poso kaya nakon dangalani gogoni suarata ubay mubay bana tungi kojot tado dewata laho manoloton maneng laho maperbuihoni di bagasan rohani akayana koni dang boy hapi ala ni gogota maneng ala ni gogoni suarata maneng ala ni ancamata memang ikon tugi honot tado Tuhani tung merperbui ma hatami Tuhan di ibana bergugui ma ibana laho makangoluhoni tuk Tuhanido seguru di Tuhanido ala di bagasa turbuk taon di boto Tuhani naking dang nanggo mabegebe ngamapitung nasida dang nanggo mananda benasida nang pe ikut dibaritahon si Jecaya hatai naneng dohonon nama naking si Tuhuna tuburo sianonan non siah tukon ima nabadia tuburo sa pinopar ni si Daud nakpiaka pinopar ni si Daud maralo tu adupan ni dewata alai se sama sudi si gama sudi mate masudi alai patubun di daerah patado siani ima sada nabadia ima Tuhan Yesus Kristus tuatai ima sada baga-baga ni si Jesaya na pinar baga-baga huni di bata tu ibana hitape songonido di tonga-tonga ni ngolutaon dihadirion ni Tuhan Yesus Kristus dang nabui hita badia sian hadiriota tung na di perbadiai do hita gabe mangula di habadiao tung na di suato do tu hita habadiao ni marhite hite todina boni ni habadiao ni tungoluta marhite Tuhan Yesus Kristus namate jala hehe naik tu surgo disima suan bodi di bagasan to di perbadia to rohata di naporsiai hita tu ibana gawe doho mahita di perbadiai gawe doho mahita hasil maneng tunas yang baru di hadapan Allah naso mapitung mernida hata di debata naso manada hata ni Tuhani naso mananginangi hata ni Tuhani dauna mai sian akka Solomana badia dauma parangen ni bangsa Israelon sian hita napatakakon roha daumai sian hita naso ubigisa hata ni Tuhan naso marnidasa maneng naso mangatusi daumai sian hita parangen ni akan abadia ima naolo mananginangi hata ni debata tiatusi jala di parangehon naolo marnida hata ni debata maneng majah hata ni debata jala manada ibana siani tutuhani naolo mabigi maneng naso mamitungi si malolong na marnida hata ni Tuhan
naso sengaja ibana manopol si parionna mabigi hatani Tuhan. Ima parangani akka nabadia. Ala nunga tubuh Yesus sian tuko-tuko. Ima tuko-tuko ni bangsa Israel. Jala boni i saha doiti hita. Mian di bagasan Tuhan Yesus Kristus hita. Jala perbuinai pe iko parangonot tamai di bagasan oluta. Ahido topik minggu tu hari minggu. Pengikut Yesus Kristus. Manang sihuton Yesus Tuhan tai. Jadi Yesus nabadia ikut taparbadiai do dirita. Yesus na tubuh sian boni sian tukko na kinginna tukko ni bangsa Israeli ita penung tubuh disi. Molo sian permudaron edang bangsa Israel hita. Alai sian panubusion ni Tuhan Yesus Kristus. Gabi nabadia hita di tonga-tonga ni harajaunna. Taparangi homma parangi nabadia di tonga-tonga ni ngoluta. Unang olo hita babahin tarulang bagasta so adong disi barita nauli. Unang olo hita mian di tonga-tonga ni agka ingana tabi so adong disi parange nabadia. Alai di bagasta behita dijabut tape hita, di bohum tape hita, di bangsot tape hita, ikon parange nabadia mah. Unang ulo hita mangihutto nakahahulomon, hahulomoni. Boy no ang di masaon hahulomon, ima akah penghinaan pada orang lain. Na baru musi adong ate. Niko silalahi yang menghina orang Dayak, tidak melihat bagaimana orang Batak tinggal di Kalimantan ini. Ala niaha ala dang mernida ibana tuhatani Tuhan. Dia menghina dan pola ipoto imana ala batanyo. Hitabe tiapka parhuriaon adong boru nenggolan adong boru siturus ubereng di media sosiali naguda ngabe upistar siat Tuhani mernida namasai menghakimi pendeta menghakimi boru nenggolan menghakimi omaknai ni bereng di media sosiali adong do naman dokon na so iboto dohro pati palimahon alai di gijang doi dungi torunai gabe mamurai ibana ayah do muse mabuan hatani debatai ibana gijang alai di toru gabe mamurai jadi dangadong be ni bereng lem hulum portibion alani i mana masa no yang nalagi hangat di kaum ni halak bata di home ni halak bata. So tungulo hita madai butusi. Marnida mahita tu harajau ni de bata. Mananda hita tu hata ni de bata. Asang giat merdalan do dinggan ngoluta di hadapan ni Tuhani. Unang sia-sia Tuhan Yesus rotu portibion. Lahir sia tuku-tuku na king. Boni na yas. Boni na porngis. Gabi tubuh hita di sinoaing unang sia-siai di tonga-tonga ni ngoluta. Unang ngolo hita tarulang bagasta so marhiti-hiti hata ni Tuhan. Unang ngolo hita tarulang ngoluta dang marisi hita marision hata ni Tuhan. Maparangihon maneng madala ni ngoluta di hasyang anon. Alay tetaplah mangulu di bagasan habadiaw. Amin. Martangiang mahita.
Jehovah debata amanami narbahak bangsa di Banua Gijang mauliante Tuhan diperbadiai hodobe hami na pungon na dibagas coroon dohot na mangihuton marhite-hite live streaming alani situasi ni parsahiton maneng hasehaton di hasyanganon perbadiai mahami marhite-hite todim unang loas sami Tuhan mian tuhahulomon unang paluas sami Tuhan patakakon rohanami maneng gabi sumernida hami taringot tuhatam mulu hubiring hami namasa di hasyanganon unang gabi sohuri mangi hami maneng suatu si hami hatam mulu hubiring hami akahulumon di hasyanganon alai lam marnida mahami lam taruli mahami di habadiaumu ayu boto hami pe molo masape akan amasai molo masape ikot tarulang sada huta ala ni pangalaho sada bagas gabi sumari si zolma ala ni pangalaho gabi panuturiom may di hami parsiajaran asal lam tikos badia hami di adopamu pinargoguan ni todim purbadia ajar-ajar mahami Tuhan mangatusi namasa di hasyanganon asa margogo hami mangadopi sa luhutnay marbisuk hami mangalusi akasya luson nami marbisuk kami laho makataon akasi hatahonon nami unang gabi hahulomon unang gabi tubu akahadsit ni roha marhiti-hiti hata nami alay marhiti-hiti akahata nami gabi lam martabba malas ni roha lam martabba ma akka namanadaho lam martadda ma namanangihon ho dohot na mga tusi hatam na badiyay alani aliza huba pakke mahami gabi akka perbarita nauli marhiti-hiti parange dohot pangalaho nami pakkatayon nami dohot akka na maparodopod dongan nami hami sopola ikon marhaci ni roha na sida hubain hami alay gabi mangoluma di halabokon ni roha dot akka silas ni roha na siyan hoy ido tadana nang tubuh hami maneng nang sakabona hami maradopon ho marhiti Jesus Kristus nang tumubus hami gabi satapuk hami maradopon ho ala panubusion ni anakmu Tuhan Jesus Kristus iutonon nami mahibana gabi mangudu mahami di habadiaumi unang paluas hami Tuhan ponggol siat tapuki ala somar parbui alay say manoktong mahami mian ima ditapuki asa anggiat hami Tuhan marparbui di ngodu nami perbadiay mahami ajar-ajar hami asa lambadia hami di borngin nahulomon upasat tami madaging dohot tordinami tuho marhiti Jesus Kristus Tuhan nami tangihom mahami amen marede mahita
pasada marohata martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata manami namaringana di banua gijang marhiti Yesus Kristus Tuhan jala si panguluhami di bagasan bodarion ale Tuhan di partangyangan nami nahupuk kami di bagasa tikyon rodo hami tu adopan munabadia pasahat tu puji-pujian hamalation nami Tuhan Allah dipakilalau kami asido dengan dibasam na tok-tok penasahatmu Tuhami gabi boy hami ale Tuhan marhahi paso saat rodi tikyon Tuhan nami jala debata nami di tahun naik baru ale Tuhan ima tahun 2022 on nunga hudalani hami mar piga-piga ari jala nunga sebulan ne ale Tuhan alai nagajang nai dopi ale Tuhan sidalanan nami di tahun 2022 on di bahani ale Tuhan di pamuhan pertanyaan nami di baga sebudarion tunggomos dohami ale Tuhan roh tu adopanmu mangido asa homa Tuhan nama dongani hami nang dinalau mangalakaon akasilakaon nami hami di tahun 2022 on jala hotok tong na mangajari hami ale Tuhan asa boy hami ale Tuhan gabe panodang tuakka na humaliak kami unang luas hami ale Tuhan gabe partuk Tuhan alai asa gabe boy hami ale Tuhan gabe sulu-sulu dina holom jala tukot dina ladit di akka na humaliak kami asa marhite parange nami do pakateon nami ale Tuhan boy ale Tuhan lam marbungaran guarmu di tonga-tonga ni hasianganon la jala asalam torop jolma bilangan ni akka namak kapor siaiho namang ihu toko di baini Tuhan asiroham sayhoma madongani hami marhite-hite todim to di porbadiaya le Tuhan asa boy marperbue pangalahon nami dohot akka pakateon nami pe boy ale Tuhan gawe sira ale Tuhan tu akka nahumaliak kami jala boy gawe songon nabur ale Tuhan mangalabohi akka pakilalani akka namar saur do tami Tuhan nami jala debata nami dang margugu hami ale Tuhan lahu mangulahoni anggus yak kadirion nami dibayani ale Tuhan asiroham saya dongani urupi pergugui jala ajari hami ale Tuhan marhite todip to di porbadiai asa boy hami ale Tuhan gabe sihu toko gabe boy hami ale Tuhan marpangalau hobar tu lomo ni rohami mauliate madiho Tuhan debata nakpe ale Tuhan tujulan nyari ope dia akka pertanyaan ima di lau tumangio katapami dina lau pinamasa ni siak kuriamon ale Tuhan asiroham saya lewat dihami ringgas ni roha asalam di hari kotok kami ale Tuhan marasaur doto di bagas joromi suak songoninang di bagas namiwi Tuhan nami jala debata nami pos roha nami diho saya toktong do ale Tuhan donganamu urupanmu hami ai tokas do hubo to hami kolak katami do ale Tuhan nama perguguyo kami dina lau mangalakaon akasilakaon nami hami asau bartulomo de rohami Tuhan nami jala debata nami Tuhan akaya nakon na pinasaatmu pe Tuhami Tuhan toktong do pasat tami tu tangamu nabadiai asa homa Tuhan nama dongani mangaramoti jala mangajari nasida nama parbisui nasida songon natoras sami ale Tuhan dang margugu hami anggus yak kadirion nami lau mengajari mamudai mangaramoti nasida alai ale Tuhan na pos dorohanami ngoloho dongan nami ngoloho nama dongani jalan mengajari akaya nakon nami na tau boido nasida ale Tuhan si utoko si habiariho disude parangmiton ni goluna mauliate madiho Tuhan debata Tuhan di negara nami ope ale Tuhan di botohoda ale Tuhan di Portibion na sidak terjadi pandemi COVID-10 sia sudena ya le Tuhan siapa motoanmu do di bahani ale Tuhan tu hodo hai marhapu rusa jalan mangido pangurupion saya dongani urupi hami jalan linggomi hami ale Tuhan asaboi hami ale Tuhan dau siap pandemi COVID-10 siai jalan tok-tok do hai mangido tu ale Tuhan asa pandemi COVID-10 siai ale Tuhan padomu siap tonga-tonga ni Portivion asa sudena margulmit namar hosa natinopami boi di bagasan hai pason nasikop mangulak kasulona tardumowi Tuhan lama muji pasangapon guar mula badiai di pamaret tanai pele Tuhan toktong dohu pasat tami tuho asa homa Tuhan nama dongani mangaramoti sudi akka pemimpin nami asa masih holongan nasida jalaboi nasida le Tuhan mangulahon akka peraturan-peraturan sesuai dot akka naung ditot Tuhan jala marhabiarat tuho unang loas ale Tuhan manang isi pesian akka pemimpin nami napa burnak-burnak ko dirina alai sa toktong nasida le Tuhan marhabiaran holat tuho
Suak songodino nak di huria nami pele Tuhan homa toktong na mangaramo ti huria namion asa toktong ale Tuhan mangolu jala toktong ale Tuhan hatam na badiay toktong di pasahat di bagasan hamurnion jala toktong ale Tuhan subi akka natumangihok katami boy upya jala boy gabe sulu-sulu di nasida di nalau madalani akka sidalanan na di tonga-tonga ni porotion mauliate madiho Tuhan debata di bagasa partikiano pele Tuhan sude dongan nami akka ruas ni huriam molo adong na di bagasa parsahito penasida le Tuhan toktong do pasat kami tuho asa homa Tuhan nama dauni nasida nama jama pamatang do daging nasida do todi nasida nama ngaramoti jala nama masu-masu jala akka obat na pinake do na pinangan nasida pe homa Tuhan na mamasu-masu honi asa makorhon hai paso tutikina naing ro asa boy nasida di bagasan hai pason mangulak kasilon na jala boy hamer lutuan rap marasaur di bagas joromon mauliate madiho Tuhan debata nang akka parhalado ni huria nami opele Tuhan tuho mau pasatami asa ramoti pasu-pasu di sudi pergumiton ninguluna nang dia lau mangalakaon akka silakahon na terumubi dia lau mabaritaon hatam na badiai sai pargugui parbisuhya ale Tuhan asa unang gabe partuk Tuhan alaya sa gabi boy gabi tiruan di sudi pergumiton ninguluna Tuhan songot jolma manusia akka parhaladumi Tuhan dang margogoy anggo siak kadirionna alay na pos dorohanami moloho na mapargugoyho na maparbisuhi na to marbisu do na sila jala margogo law mangulak kasulona hobar tulomo ni rohami mauliate madiho Tuhan debata Tuhan di sudi lingkungan nami opele Tuhan di botohodo huria nami on na berada di lingkungan yang tidak seiman do tami alay na pos dorohanami molohodo ale Tuhan nama dongani sudi ruas ni huriamon na tau boy do ale Tuhan gabe marbungaran jala boy gabe tiruan huriamon di tonga-tonga ni na humaliang ingananon nakpeso sa iman di bani ale Tuhan mangidu hami tuho saya pargugui masudi ruas ni huriam leon akka bisu jala padao sian akka parbolat-bolatan mauliate madiho Tuhan debata di bagasa bodario pele Tuhan homa toktong dongan nami dinalawa mangalak gugu pihami an nolon di poduman nami be tutangamu na badiau pasat kami daging dohot tod di nami be ramotanmu mahami jala dungaanmu hami ale Tuhan di mandogo niari asabui hami ale Tuhan di bagasan hai pason nasikop dungo siap poduman nami be lau mangulak kasulon nami makorlas ni roha di hami tarlumubi Tuhan gabi hamuliaon hasangapot di guar muda badiai Tuhan nabi jala debata nami songot jolma manusia hami ale Tuhan kuboto hami jok do hami mangalaosi patikmi jala jok do hami ale Tuhan mangulak kana sohina lomohonmu dibayani Tuhan mangidu hami tuho sai urasi masudi akka pangalasion nami i asa unang alani i gabe terabat akka pasu-pasu na naik si pasatomu do betu hami jala di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala si pangolu hami upasatai matang yang pangiduan nami tuho asima roham di hami Tuhan debata amin.
yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah nabadia jalan sokal. Amanami situ tuduho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Apalagi kau nali Tuhan roham tujolom memuji pasangapon kuar mudabediai uhud makapalatehon sudi akan tinggal di besam naku calo hami naku dai hami di gulu nami siganu pari di luar sodo pehai marhai pasos tahat rotikion molo mamerek kami le Tuhan dia kalingkungan nami sudi akasai sahiti ibesi hurusian hami saling hudna boidu hai marhai pasos boidu lalui hami akasai sahiti Polan asidot tolang roham itu hami ale Tuhan. Ale Tuhan toktong mamangidu hami tuho toktong magong komi ngulunami sigano pari. O mana pangatayat kalang adak terlakka hok kami lakka naturedi ngulunami on molo soho margukuihon hami. Ale Tuhan debata manami pasatay masuho ruas di huriam di ngaran na beragami lumubiak kadongan nami na dibagasan parsahiton dibagasan galini di perdagingon pasatay manasida tuho ale Tuhan loas manasida marahi pason malum siyan sahit nasida ale Tuhan paso-paso ma akaubat na pidangan nasida makorhon hamalum isahit asa boy hamirap mamuji do pasangapor guar munabediai di hari-hari na mangihut molo petung gali daging nasida alay nang loas gali haprosyaon na unang manibil unang ganggu haprosyaon nasida le Tuhan boto hami takas udang do ela-ela di sibulis diakka sisongoni alay pos marohanami pangupami nasida tuho asahoma na mangarajay ngon nasida Ale Tuhan, apalagi gope ruasmu, natu begesan sidangolon dia penadikun niya manasida ale Tuhan. Tuhong pasat kami keluargai, woto kami takas, horo pangapul na sumurung, apuli marohana marsak, unang luas ganggu haporsyan nasida, alay toktong manadidi nasida tujulu, asa dia tusi nasida, namasa rito nga itong nasida ajari hami oleh Tuhan laho mangapuli nasida ali Tuhan di bata manami apalatikyon mamuhay pertanyaan na pinatupan ni Huriab mahami apalatikyon ali Tuhan horon mamuhay ali Tuhan di pertanyaan na mangihupi ali Tuhan pasatay matuho asa homa napasada roha do pikiran nami Homa na madasda si ruasmi madhoti pertanyaan ini. Homa mengajari hami madok mauliati tuho. Homa mengajari hai mampuji pasangapon guar munabediai. Halani ali Tuhan. Buiru ture mardalani mulu marhai berdal tuho. Mobi ali Tuhan mangido mahami tugos tuho. Asa pada masudia ke lingkungan. Asa bui hami hibul rohanami mamuji pasangapon guar munabediai tu hari-hari na mangikutpe mauliati madi oleh Tuhan sudi ngulunami pangukupai matuho yanakon nami kakeluarga nami kaisolhot nami na daunang jonok siak kami asa homa na mangaramoti kami saluhuna lumubiak kay nakon nami oleh Tuhan bain manasida akan Kristen na tutu gudang do pangilailan ni jamano di nasida alai ramoti jala parrohai nasida unang los nasida manibil siad dalan mi mauliati madi oleh Tuhan di akka pangulan di huliape toktong mapasat tabi tuho liam mahai raso di daging naktor dipe loya matu ringkas ni roha lao mangulahon ulahon mi ali Tuhan di perdalanan ni gulu nami sigano pari daktaga mo sumarar dosa di gulu nami on ay mardosa do tangan nakpat ng mata mardosa do luhu na ala ni ali Tuhan mangido mahami tuho asa sesa masudika pangalasyon nami sesa dur sa nami nagudangi
Asa unang katarabat akan nagpasapaso na sila mo tuhami ganuk marsada-sada. Ajari mahamili Tuhan, ajari hai martangyak Tuho. Ali Tuhan, on matangyang ililik namin sa baho kami di begesan guaran to Jesus Kristus Tuhan nami mauliate mariho. Amen. Jongjong mahita datangnya koma pelianta ali di bata amanami na di banua gijang oro-aroroan salut seleho-leho na denggan do nasa ulibasa na mauliutus pasat tami masenalomi tu ami pilihan nami tu sejalom may gabi uwa na husus di jolom pasu-pasu may jalaramo tiya sa parasa yang hami pilihanon pati bulhon harajam itong-atongan ni huriam do di portidion buhay marwa nami marihite-hite to dim asalam tadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok maulianti tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita mangido di tangiang hato patay aliyama nami na di banua gijang sai pinorbadia magwarno sero maharajamu sesaut malam maroham di batongon sa di banua gijang leo matuhami sero hanguluan siapa hari sesa madusa nami son panesa nami idusa di yung namardusa tuhami unang ami tugiyo tu pangujunan walua mahami sian pamago Gloria sangapos saliling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata amata. Do persauran nito di perbadia mana mga ramoti. Dohot nama masu hamu saluhut na. Madihita selama borgin ala adong do di para dehuriata di pamuhai partangyanganon ema sinek ringan ba pinasama anon tuhita laho maparsauliho sa luhunay alay ang do tahinan oh no jadi nang salan nun ni do anong ate maksud tu asa adil martangiang mahita di sipanganon do sinumoni martangiang mahita dengan dibasam ali jahuba nahu pakilalahong kami santo borginon di persauran nabadia do paho boy hami mamuji pasanga guarmu nabadiai di bagas coromon
Mamuhay may Tuhan di tahun 2022 manguduk mamuse ulaw nami pertangyangani Tuho mau pasatami Tuhan parsauranon asanggiat perbisuki leo di hami tiki asanggiat Tuhan boy hami marparsauran siganup ari Rabu pukul 10 siawip di bagas soroon pasangapon guar monabadiyay dohot pasahaton akka diri nami ulaon nami yanakon nami keluarkan nami Tuho asaramu tamu Tuhan Jehovah di parsauranon radi pinaradi siat tonga-tonga ni huriam sian asin roham ima si panganon nong sinumon disaluhut na hami di sorruas ni huriam pasu-pasuam may tumbamatang nami ang gia pargugu gabi tubuhawi pasod di pamatang nami nang margugu mahami nang marhahi pasom mangula akaw laon nami na hobartulo mo ni roham asi maroham Tuhan tangihom mahami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami amin ba si titi siopa kulang-kulang pangarahuna saya dia pen na tarpatuba tunggurang mapinasuna diurupi nang si Kristi mara manang ise manak kanang poso di sodo arong ni sodo di konsistori anggo kopi na sado bereng alay lapik na son nang iya jadi horas madihita